Eu tātou tatalo. Ia malia upo lo ngutu ma mafaufaunga o mātou loto I lau whawhawhaunga lo mātou atua. O lo mātou papa malena te tongi ola ina I mātou. Ameni. Ia whaonga ina le. Whai upo se fulufulu o le matau mūmū le tusi o Isaia sa tātou whaitauina mai le whengainga tuai. Whai upo se fulufulu e whapea lona whaitauina o lo whapea mai le li. O mai ia I nā tātou filifili ia. E ui lava ina pei o ofu mūmū outou agasala. E sisina ia e pei o le kiona. E ui lava ina mūmū ia. E pei o le ia ulaula. E avea e pei o fulufulu mamoe. Lo whapea mai le li o mai ia e nā tātou filifili ia. E ui lava ina pei o ofu mūmū outou agasala. E sina ia e pei o le kiona. E ui lava ina mūmū ia e pei o le ie ulaula. E avea e pei o fulufulu mamoe. Tono lesi lua vai aso lo whangasolo e amata mai le so. Lo whaonga ina ia le tusi whaitau aso. Le tusi al perfetto Isaia mai le Isaia mūmū e o atu le Isaia tolful ma le iwa. E o mai aini a o ngā whale anganga. O le au whaitau tuspa ia. E a wha moe o lo whaonga ina foi el to tele o tātou ia. Ne tusi whaitau waso e muli ai. Vai asal nei o lo wha mawha ile Manatu Autu whai mai avea ina mai whamasinonga. Avea ina mai whamasinonga. Ma o lo whata tau I le awa noa ua tui na mai e le atua I lona nu o Israelu. Ina ia toe suia ai o lato o langa, mai le o langa agasala, I le o langa amiotonu, mai le leanga I le lei, mai le fuli tua, I le toi li liu I le atua. O le anganga la leo le vai aso atoa. I lalo le Manatu Autu le alave ina mai whamasinonga. A le Manatu Autu o le aso nei, o lo whapea lona whaitau ina. O mai ia se tātou soalapule. O mai ia se tātou soalapule. O le upu soalapule po le upu soalepule. O lo whata tau I le awa noa whiutanga I o tangata. O le awa noa e whaasoa ai ma whefuli sai finangalo. O le tō wha ma le whautau tangata. Se isa ili po le ase mea ngā I ai se mata upu o lo talanoina. Le winga leo le. O le whaupunga leo le soalaupule. Po le soalepule. Le awa noa e whaalia I ei mawhauwhaunga ma manatu o tangata e na ia taunu se whaiunga o se mata upu I sona taunu unga le lei ma se taunu unga o uma o na whaasoa I ei tangata. O le winga le upu lea soa le o lo a mata ai le upu leo le soa lau pule po le soa o le pule o lo whata tau I le anganga ina ia uana I whaitoa tasia e seisi ia se whaiunga. Ia uana I pule tutu ina e se tangata se whaiunga. Ai ai le awa noa le whaasoa ma le fulufulu sai o mawhauwhaunga. Winga leo le upu o le soa. O le soa o lo whatatau o se panga. Ea po se whesoa soani po se tangata e lango I le isi tangata. Upu lao le soa. Mai le matua o lo whapea mai le li. O mai ia
I nā tātou filifili ia. E oi lava ina pei o ofu mūmū wa outou agasala e sina ia e pei o le kiona. E oi lava ina mūmū ia e pei o le ia ulaula e avea e pei o fulufulu mamoe. O lo whaonga e le perofeta se whātusu sanga i le whengai ai, ma le whesangai ai o le ofu mūmū e whātatau i agasala ale nu o Israelu. Ma o lo whawhengai ma le pae mā o le kiona. Ma o le whātusu sanga mua lea o le ofu mūmū ia ma le kiona. A o lo whaonga foi le whātusu sanga lava le tasi. O lo whawhengai ai ale ie ulaula, mūmū ulaula, e whamatala ai le anga le nu. I le pae mā o le fulufulu mamoe. Ma o lo momoli mai e le perfeta le whātusu sanga lea. E tau whamatala ai le beo lo tupu ia Israel. O le nu agasala. Ai o lo nau le atua i nei atu awanoa ia i lātou. I nei atu e suia. Ma o leo a Vailaau ai e le atua i alona nu o Israel o maia. O maia se tātou filifili. A wai ui lava i loutou ola agasala e mawhai ona suia outou e pe o le pae mao le kiona. E ui foi na mūmū outou agasala e pe o le ia ulaula. A e mawhai ona suia outou agasala e pe o le fulufulu mamoe. O Israelu le nu ua uma ona o si whiangainga ma le atua. I lalo le whaupunga o oe, o lo nu, o au, o lo outou atua. Whiangainga lea le whiangainga. O whatatia ai le atua le ala afua e sava vali ai lona nu filifilia. O le nu e tau ona whale atua la tu amio. O le nua e te tau ona whale atua o la tau manatu vanganga. E whaatino ai, mātangia ai le atua i le vaai a le lololangi. Me lea na ala ai ona, o sil whenga inga lea. O oe o lo nu o au o lo tau atua. O le tupuanga, ma le whasino manga o Israelu, e a fua mai le finangalo alofa o le atua. O me voi lea na alai o le tuina e le atua i a Israelu tu la fono e taitaina ai, ma taitaita mai lo la tuanga i le lumanai. E peitai le amatanga o tusia ma whai upu i tātou whaitauina o lo wha lupe ai a le perfeta o Isaia. I a Israelu whai mai, whai pule o soto mai. Whalongongo mai ia i le fionga le li. Le nua ko moroe. I nā wai mai ia o tautalinga i le tūla whono o le tātou atua. Neu ma whai ngoa e le profeta o Isaia i Israelu o so toma ma komoro. E o tātou lol tala ia so toma ma komoro. Ma le fiwa le atua e tau sa ili pe iai lavas tangata ami o tonu. I to tonu o le nu leo so toma ma komoro ina i mwhai on whasawina. Ai pitai e le ai. Ma o lea nā lai o na pa uifo le afi mai le langi ma susunu inai e a so toma ma komoro. Fo linga mai o le whaalangi ina o Israelu o so toma ma komoro. O lo whatatia ai el profeta o Isaia tūlanga wo iai le nu o le tua. O le ngata o le nu o agasala. Ai o le nu o te tau o na whaasala ina e te o na whaasala ina e a so toma ma komoro. Ai peitai. Le ua whita lai le tua i a Israelu. O mai ia, i nā tātou filifili ia,
E ui lava ina peo ofu mūmū outou agasala e sina ia e peo le kiona. E ui lava ina mūmū ia e peo le ia ulaula e avea e peo fulufulu mamoe. E fōlinga mai ua whaali i le whetalainga lea ma le saunoanga lea ua momoli a Israel ua sui atoa ia winga tutu mau o le atua. Mai le atua whaasala e peo na whaia i aso toma ma komoro i le atua tu awanoa ma le atua ua sa ili ua sa uni e tala noa ma whaasoa ma fefuli sairo na finangalo whaatasi malona nu agasala o Israel. Ua tu awanoa le atua ia Israel. Leo finangalo le atua sei filifili whaatasi malona nu. Faifeau na whai ia le tūlanga leo le toe tala noa o le whaamasino ma le tangata agasala po le ale mea tatau o na whai i lana agasala. La ua mauti noa le lei lava o le nu a agasala a leo ua Vailaau le atua Israel lue o mai. O mai si tatou tala noa po le ale mea whai le tō agasala. Mea fōringa mai e ese le ata o le atua leo o tau mwhai Isaia e whamatala mai. O le atua tu awanoa. O le atua whamangalo. O le atua e tele ngese lon to sa. A e tutu mau i lona alofa. O le alava le lo loto ma le maua lalo o lo tatou wola agasala o lo whaawanoa mai pele atua mo i tatou. O lo na lofa whamangalo, o lo nau ai, i na iasuia le tangata agasala i avea ma tangata le lei. O le tala i le ui whamau mo oa malon toe foi, i lo na ainga malon tamā. Malona wha i loa i lo na tamā lo tamā e, o agasala i leo i le langi a toa mauluma o le tu awanoa leo le atua e le tangata agasala. E ei lava le taimi o le salamo. Mai e le awanoa o le salamo. E le mawhai o na tu maupea e se tangata i lona leanga. O le alava le loloto ma le maua lalo me o i ailo tatou o langa leanga. Ai peitai o le tua whamangalo ma le tua tu awanoa. Tala tatou whaitauina mai le tusia luka. E fōlinga ai o pangota ia sa whasatau o whaatasi mai Iesu. Na maualo la awanoa e mawhai ai o na sui o la o langa i lunga o satauro. E ui lava o leo whaasala la ua e tusa ma la agasala ma la saunatu la fono e peo na tā ua se tasi o pangota a le ua maua le awanoa e whaasatauro whaatasi ai ma Iesu. O linga mai ua whao ngai pangota sa i le tūtau matau le awanoa le nā. Ma o lea na ia momoli ai lona nganga ia Iesu. Ma o lea ona whai lava e Iesu lana whetalainga i le pangota lea na salamo e moni au te whai atu i a te oeo o le aso ta te whaatasi e mamoe e le parataiso. Ale awanoa foi le tasi o lena maua e leisi pangota e fōringa mai e leisu ia lona loto ma lona nganga. E fōringa mai o ata ia mo tātou. Le awanoa o le salamo o lo tatala pea e le atua e o lava i le taimi o lo whengai ai tātou ma whainga tā le o langa nei.
O ringa mai o lo wha uma le vaenga o whai upo ia na tātou whaitauina mai le tusi o Isaia. I le whātātia ina e le tua le ala fua lea. A le lei, tau nuu i le lei. A le anga e tau nuu i le whasala ina. Mai le tua i a Israelu. A whai tau te ngā wai ma whalongo. Tau te ai mea le lei o le lau le ele. A whai tau te le ma whawhai ma outou fau vale. E whau matia ai outou le pelu. A wau whitalai mai ai le whawhonga o le ali. Fōringa mai e ui lava ina iai le awa noa lea, ma le alofa tū noa lea, ma le alofa whamangalo lea o le atua. E le ave sea i lava o ia o le atua whamasino a me tonu. E na te whaia lava e tusa ma lona whina ngalo, le mea te tau na whai mō tātou, ma tātou a mionga. E fōringa mai o le awa noa leo o tua le atua i a Israelu. Nā lai o na Vailaau le atua i a Israelu e o mai se i latou filifili vatas. A whai e toe fuli lo latou a ngā i luma. Masuia o latou o lang. E ola lai, whamanuianga e fōi mai e le atua, ai petai. A whai ai, whalonga tā ma le mawhawhai, ma fōu vale pēa i le atua. E o lava ina whau matia i latou. Whai o launga i ni mese lua na tupu i le whanotele le kalesia lena o mātu nei. Mai lua ni meta aua na tupu i whanotele le mūmū. O le whaia e le kalesia o le toe whamangalo ina o le au whainga luenga sa whaasala ina le kalesia i se umi e o vātu le tōsu futausanga. Mai tō tele nisi o Faifeau na pāu. Ia maua vai fo le ola o foi natu i le tua. Maua finangalo ai e le kalesia ina e whamangalo ina i lātou. Ma toi whafo i o lātou tofi e ngā lulue ai mō le tua malona finangalo. Ma o le whalinga leo o le alofa whamangalo ma le tu awanoa pēr e le kalesia o awanoa mō le au whainga luenga. Melona luan tupu a tono fo whaitau ai nisi o outou ma outou whalongolongo ai. O le whamangalo ina e le kalesia o se vanga tupe o atu le iwa se lau mō tupu afe. Na lei loa i lalo le vainga a se tasi o te utupe fso sani e le kalesia. Iwa se lau mō tupu afe. E lei ato se tu la na whai ai e le kalesia malfontele na whai hunga lea ina i e whamangalo. E a taime o leo langa o le kalesia tau ai o na whai mea i e lua. Le sa i linga o le whamasinonga i le amia tonu. Ma le sa i linga po feo ta tia ai le alofa tu no le tua. E ala i lona alofa whamangalo. Ma o le tatianga fo i leo lo whatatia mai e le tua i ai tātou. Vau Matua ma whanau wheme kolosi ai le leina o le whamangalo. Ma le toe afua. Ma le toe fausia o le tangata ma le atali po le awhine. Ua pau mai le ngā solonga e tau na iai. Whea kolosi ai le leina lea. I le ngā ruenga wha matua o le atia ina ma le afua ina o le olanga o whanau. O lo iai mea ia e lua. O le whatatia ina o le alofa tu noa whamangalo le tua e toi afua ali tangata. A lo iai foi ma le tiu te whatama whatina e momoli ai lea o inga momoli ai foi ma le upu malosi mo whanau. O lo tatia mea i ao tātou o Matua. Ka pena foi te tono mafutanga whaunga li. E isu ngā li ngā tasi o le sasi o lesi. Ia,
pal tivos. O le sasia o lesi, ia faile fale tonu, ia matau sa ili pe. There's a fine line between judgment and grace. Le laina na. Fai el filfilinga tatou. Tatou mai el filfilinga o mea ia. O fea kolosi ai laina. A lea onga mo tatou e tusam tus fai tau o lea so o lai ai. Lea avanoa lea. Lea avanoa fa mangalo. E momoli ai le lofa tu noa o lea tua. Nā lai ona whaia e Iesu Keriso le tau langa o le tongi ola mo tātou. Whaali ei le alofa tū noa lea whamangalo le atua mo i tātou. Ai o lo tū maupea foi o le atua whamasino a mea tonu. Na te whaia foi lan whamasinonga e tusa ma se ma agasala tangata mea ia e lua. Te tau lava o tātou loa, wha tangata soifua pō whea le me sa vali e le tangata. O lea onga lea mō tātou. E tu mai foi e lea tua ia i tātou lea wanoe te filifili ai. Pō lea le ngā solonga o le soifuanga ma me te whaia i le olanga nei. E o mai foi e lea tua lea wanoe o le salamo. Te tau ai ona toi foi le tangata. Pei ona foi le ui lo te MAI o agasala i leo le langi a toa mauruma. Te o tātou te tālu. Te au mai pei ai mātou i le soifuanga nei. Ma le whātonu ina o mātou wala ina i o mātou loala o fio. Ma winga tūtū maua oelo mātou tamau. Ina i a mātou loa i o le sāwa vali e tusa malau finangalo. Mātou te talo, ao mai pea, ia i mātou loa la wafio, mātou loa fo i o wala, mātou te savali ai, o au mātou te talo, e ala ia Iesu Keriso le li man faola. Ameni.